Бүтөке Аябуллун эфирге сахат сери информационны бири студияга Эдуард Турды. Беге Россия келер кес келебеден бірек туынаны яққа Элдар Ханасия Николай Филипп аттады. Россияны бәдім келін улардан баран үлетінен, үтіу мәйгітінен, тұрғырдарға, қығаларыға бүтіпе ашуы ұқастағысты бәрінен. Тресергер бірейіні көріні тарғата барбыт учуталылар федеральны программанын 2 миллион ұлықтырым. Бәм практикабын бұл жүгіскайдағы айы қығатаден ұсколаға аспытым. Оғыларымы чөй байылар, учуталарымы чөй байылар. Саңа күн сенің көрбіт оғыға түріп бүттірі сақалы аты еңерелдері әлбәді. Жокускайға нұры темчеті Владимир Кондаков түрі өбіті ағуғын сылығыранамыд біз тапқар ұлынны. Тұқпа тұттығыт маллара, тұттығыт тәрелі, бәйті қайдақ ұрбытынан, бәйті қайдақ әлдіғыл жұбытынан қарайылан кәлбіт экспонаттар болалар. Беге Россия келер кес келебеді ден бірек туынаны яқы Элдар Ханасия Николай Филипп аттады. Бұ яқы үнер көлінені онына үтчеті өз сана майғы сегілі өттінені итергейтеніне түрәуі дөйдуға бәрінілі бұл аулатырға сердер соруқтақ. Онуға бір сүрін пұнынан республика бары осқолаларға дөйду гимнің толыруыны олыққа келдері бар. Етіні сәрге оғығы үтчекі өз сана сыынныған еңерерге, дөйдіні сайынларарға историяны, культураны үйретерге, сыппыра ресурсаларын онына социалын солтылақ контейнары тәрер надалағы айылыр. Маныға бірайығы оңырорғы онына үлілетерге олықта бәйіні сайлайыны органнара Сақасының әпшесіне палатата әмел сұяқтыра оттын ұяқ бүйіңіттен күйігер кидді. Нәйлеген ұрыйуынын, қоратын, республикатын историетінен кен тұттар боллағыны, білер боллағыны бұл ғражданин бұғытынан латырғарды чақчы туғалақ дегені бін. Отын бұл гимні үйретені тоғын сылларға, хұнтар ұлуғығар, ұлуы чұталар бұд тағыла біттара Игор Николаев еген күрдіктар. Олғынан бара қайдары системна ұлыққа кетбет еті. Оның бұл үтуқас таққан білген Әлбәқ программалар, ұңғылықтыра, ғаңа проекттар бар болықтыра. Отын республика кәкі ұлыстыры яғы ұлыққа келдерігі бәлемнер ол күді үшірапчы нәйелеген осқолаларын суыдынай қора бәлемнен етін сағылаты. Берені салғыбын. Республикайна электергер біліні үйеріғі тарғыт абарбыт учуталылар 2 миллион ұлықтыры. Үйерің қағаларының қадырынан қатшы сұрықта, қатшыр сұрықта федеральны программы үйінер сылттан ұлыққа кейлер, Сейли Катерина Мосова кепсел. Студенттер планшеттарыттан қарақтарын арарбаққа бір кен бешеттен топоғыраталылар. Саналары өйдері барыта боробалыр тұрғыту сорудағыр қатан бұд. Сияна Яковлеваны түрәбіт түріт сірі бүрі баппаға айта күрдаттығытардан онына ұшталығы барары ұраланар. Практика болы тұрыр. Бүйге бұл демонстрационы экзамен тұттарачылар бір неделі асты бұд, бір неделі хекер алтыр оғытты бұд, 2 математика, 2 рус кезік, оны 2 тұлылы рейке. Жүкүскайдағы педагогика колледжден сыллата 200-ден тақса әдір үшутал қынаттанар. Етінне өссе атын үйрақтары әптеққа тұғыншынан болар. Ол дөрдінен білген республикаға ағыс 100 ұғияшы тейбет, мантан сәттон бір ғығына тұғысерігер. Алтон 5 сыллақ үбілуін білеті әбі чекұрда ғосколатығар Ақсан Рогам. 210 өрін әтшілің күхам салай әтшітін музыка технология оны апшество знания үшіталларын қайдақ болавынден нар ол толқуя ұғылытар. Транспортны система бұд мәлтіға бәт ол әбе білет сената бейретінен 2 сеттінен болағаны жия қатшы еді. Маныға түгесірін бір тұтақ күғалғатын айдана мантанинне сыйы намырген сөп. Үйінер сылтан земскай үшутал бірейек сағаланан ұғы келін ергион ұғыячылара 2 миллионы ұлықтырам. Жауыл иниттен келілер 5 сыл ұстатам. Қалбары баққа түгесірігер үлілекті әқтір. Министерство образования и науки в течение месяца должно сформировать перечень вакансий. В том числе, конечно, мы приоритет будем делать как раз на труднодоступные арктические районы.
Үлағы көгіл үйір тосқол итінен бейін бестерге дере састақтар төлібірге тікселлер, оноға неделіға үйретер нұғырусқаларам, онағыз жастан итағы әсуық болуқтақ. Әдер специалистарға, опыттақты ұчыталарға нұхан адалақ проект дегенатым, онына қолыбар әнік бары қағабеттен тол көйданным дегенатым. Орты үйрақтақтар, оны үрдік үйрақтақтар күтті қалар бұл конкурсқа. Ұрыққы программаларға орты үйрақ өтет бітті соғатылар. Маңна дағатан әттеққа Земскі үші ұталы тосқолы сәргем артико ұячты ден республикатағы саңа бірек. Әме келер сұлтан олықы келері торымданар. Деннен қатшы кенер квалификацияларын үрдетті сатсаны бұл кенер көміскәлік болуларғыр ұлақан болғын топтын ұрамыз. Өбіләхіне бұл государственна программалар істерінен болыр. Оқырдықтын денен қатшы программаттан, онына бұл үйреға сайынлары программаттан. Оның ікі қайысқанан үлі сүрінденнағына тұғы сергер ұшудал әлбен білі сұрдығы артығын тәлектірі. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Анна Слепцова, Алла Яқа, Чакускай. Бұл республика дүнен барты 19-1917 қырачан күн сенің көтті. Төріппеттер оғыларын сақалы аттыр бол бұттары үксәті ден тұста құлеттер. Белетелілер сейілі бейгі корреспондент Елизавета Васильева үйі студияттың бұя қолбынан көпсеға. Лиза өте өкейінен тұлы әйеқі беребін. Эдуард өте кейінен. Кейіға аты ұлығын тұскулын түстіргер ұлыған суалталақ дейлер. Сұрық кейіне аты өрі көтітуен ардығар төттірітін жылғатығар доқсон сөп. Оны тәне кейі аты кейіне омық бұғытынан бәйтін білінетігер, ұратытын бәлетірігер оруллақ. Онтын сақалы аты саамай кейіні көреппіт кейінен бағдарын сүлбе болар. Кейіне кенігетінен сірдеттаққа бүгін түрәбіт оғылыру кескел онына баяна ден аты қысып. Бұйыл 19-1917 ғой күн сірін көрбіт, оңуға кәлін сақалы атыңгері үксәті ден сақсылы хиттіретелер. Олаттыр көрдік әлбәқті айттал, аян, айсын, аястан, жұлысқан, қарысқан ден аты берелер әбіт. Онтын күс оғыны даяны, сарданы, керел, керелі, куа ден ұңғырар болбыттар. Дағатын әттіққа сақа сіргер 2-12 сыллаққа саңа төрі әбіт оғығы ағатын атын кәніне әбі уала күғаден сұрую тұғынан соқуын кербіті. Бұ әбі сұрую күн сіргер саңа кәлбіт әхәк әйгері тұттылар. Онтын төрі әбітін тұғынан тұғы сұруқтағы оғығы іннік әбі сұрую көрілі бәт. Он төт састырын тұллақтарын әрі атығар оларды келдері қызып. Бұйыл барытал тұғы нүс күн сірін көрбіт қырачаңға тіннік уала күғаден сұруюны келдер біттер. Мантан төрдің бейі ол, онтын онағыға күз. Көрергіт күрдің ола ден әлбәқ онтын күйі ден ағаяқ. Гражданскай турқа ақтатын ұчалы тылынан толырар боланнар ола дер бұдан табығастақ. Онтын күйі денге сақалы ғы бұқыба бар болан ұс әбетер ұчалы сымнатар бұқыбаны тұтталар әбет. Онын табығаға соқтен сақсылу әттіретәлер. Төреппіт оғытын сақалы ола күйі дерін кімді күйі бәт барта бәйе бағатыттан тұтылықтақ. Эдуард манан минетінерім түміктенер тылы әйе қабері. Лиза, етінерің мақтанабын. Әлбәқ ола қиылы сударысты үйір қайысқалардың бейдестері ипотека болары манна тоқылыр илар балыларын Сақыр Республикатын үйлеға оны социалын сәддігі министерстветтен, жекірген бәлітікетін демография онына әпекі департаментін салай атчытын сұлбей атчы Сардана Самсунова кәпсеға. Сардана Василевна өте өкеғе болын. Бұл көңеттен сағалан әлбәқ ола қиыл ипотекатын төлі өрігер 205 тұғынча сол көе қағанаттан көрілілер болы маны қайда төлілері. Бүгімі целевой қайысқалақ, бұл ипотека егін төлірге ден тұғайылдар. Сөйтін бұл ипотека төлібірі бұл сұлматтан, 205 тұғынша қолқобайтан қолыбыра қара болар түгенігер. Бұл сұлма қалбыт, қолыбыра төлібір қалбыт сұлмата, бұл ипотека бірғының төлібіргер тұғайылдар болар. Ота бұл бір сүрін ұсловетінен болар ден бұл төлебірге қапсалылар өскөтін декергенге үхі сәбетер онтан келер оғы. 2019 сыл 90 маннаге күтінттен 2019 сүлбек кіғыл ақсыны етуд бір күнігі дейтікенге ұстат өте әбі қолдаған. Аңардас, ебетер аңардас аға соғыла құлы әмекіттар болар. Әмекіттар болар манна. Етінен қатшыға оқ, толыру дұғы әбеде соғыдық түрепіт түйден қатшық соқ. Оның бұл еті ұсловияға сөпті бәрі декергеттер, қолыбыра бұл кредит ұлбыт бағандырғар, бұл кредит нәтерілтелергар баранлар сайыбланыне берелілер, төверелілер. Очытығыр бұл кредит нәтерілте бұл сумманы, бұл кеге ипотека, бұл кредитің егін төлебірігер тұғайының дұқтақ. Бұл төлебір бұл кеме федеральный бюджетіні біленер, оныттың
дом.рф-дин акционерное общество үбүлэгине көрүлдүрүп болот. Вот этин таана 2010 элбек ого төрөтөгүнө 5 бирнек ипотека берилер. Бу тунун кылгыстык билимдерин. Бу 2010 жылга колоро 2010 жылды кенттен жекерген эки себептер онтон келер ого төрөбү болана бу 6 бирнек чип чите көрүлдүрөт эти. Ол бирин төлөгө үлөлөр. Ону теңе бу мусустарыга 2019 жыл мусустарыга сага улар ийлер келен туралар ол курдук бу чепчети уху келин регион олора жекергеттерге өскөтүн бу иккис жекерген эки себептер онтон келер ого 2019 жыл кенде төрөбүт боллагана бу чепчети 5 бирганга жери түйөн турар. Онан то бу уху келин регион олора жонго тан жекергеттерге сүрдөс үлкөн көмөк болор булади. Бу чепчети баста сага жерлерге ден тухайлан берилер. Ол эбетер колобра санатолуу жерлерге. Ондон нучалды первичный рынок аден. Да, онтон вторичный гэ буты хиригар олор ден. Жекергеттерге тухайлан. Сардана Васильевна беги бир витек кыттывыкар мактанавын. Сонун салгыбын күн сирен айытын оюна ден нурот эмчите Владимир Кондаков төрөбүтө 10 килограмм аммыт быстапка хотугу нуротто культуралары унун историялары музей гаралынды. Манна оюн костюмнере дүңүрө эмчит мала сала көрүүгө турду. Быстапка келбиттер эмчит туунан араас сылларга таксыбыт бийлилери көрүктөн унун теңе ырыттан эмтир аудио алгыстары истектерин сөп. Владимир Кондаков нурот медицинатын сөргүтөчүнөн билдер итине таанан үрдүк айларга сүгүрүйөн алгыгынан эмтенер ниманы киллер бите быстапка аксыны сүрбөйүз күнүгө дере үлөлүйгө. Тухпар туттубут маллара, туттубут тереле, бета хайда хурбутунан, бета хайда хилжалжабутунан харайылан келбит экспонаттар болалар. Манна осколог олоруга редер чакка сүрдө антрихен информация бар. Бар ким эмит оюннаганы үйрөтен багарара болу, кини келен манна элбех информацияны ылан суруунун сөп. Билген реклама ол кеннеттен маннык сонундары кепсек бит. Илтимен 11 сочиратта пленарный муньяга республика сол талабы простыр жүлдөлдү. Жомбутун сергебетин карыштырга мына кинлери камнаштарын төлөргө бюджетке качы барта угулланып отур. Нурбол Угар бе жылынарын ачылыры үйүргө тууламы туз сылла программалар үлөлүйлер. Малай мастерская диастам үлөлүйдү. Жон тууга кастырына оңуру. Бүгүн нурот таптыр мелодия Валерий Ноев төрөбүтө угун сылы. Рыларын нөңө кинни биле бинди якасып. Огор дахбиттен улаты ихбардылы, кинни рылары минатты бар, бейте атты бар хаджар курдук. Дзюдуға Россияға бастырын күрәктегіге сақасыреттен икки кыз чемпион үрдік атын сүктілер. Хөптөх бәлем ағын етілмек үрілтат кәлләді ғаны бұн. Нуру депутаты 11 сочиратта пленарны муньякка ББСК кирбит төрдөн бопуруга ырыталлары ол эгер 2-нче сүрбө итенне буланнамыт 2-нче сүрбө 1 сүрбө 2 сылларга республика бюджетин барылын бастыка агыга көддүлөр. Үп карчы сүрүндөкү мөөнүгөр усурулуут сумма былырыңыга кыранан тийбет бу андай дурыныгар алмасыныта калбаңны ырыттан төрөттө. Этинтен сиеттерен алыруусу компания бюджетке киллерин олууга намтат олондугар небиг ага костур компаниялар өлүүлөрө үрден келин угары каахынага түйөнтен кирер үп тең теңге болан таксараса багланар. Маны теңе федеральный үбүлээн эбиллига осайнын келер сылга камнаы атчаты штаты сарбый бопуруга көтөгүлүбөт бюджет уркуда сыдылларга курдук социалдык солталак болууга. Былырын 3,1 миллиард Солковой бастыгы агыга кирби болду. Быйыл 319 миллиард кирен турар. Огынамба бебилер битинен бу икки агыга федеральный трансферттер келилерге былырыңгы бюджети кытта теңдешпекке оннаар ара барар объем келери турар. Экинен эттека бюджетти социальный кайсхатын тутухабыт. 3,5 миллиард кадлы харчы социальныйге буланданып турар. Мунан эттека бу жомбутун сергебетин карыштырга мына кинлери камнаштарын төлөргө бюджетке качы барта угулланып турар. Нурбулуга предпринимательдери үйүргө 5 жылыны терие риск кыхтырына арыярын сайдар жоңго. Итенде үлө меститин таарыга улахан болгон туурулар. Мыныха туссыылак муниципальный программалар үлөлүйлер. Сейили келер сюжетке.
Чаппанды нәхелеген лоқтоғы Родион Петров ұлыстан субсидия ұлан бұйылғаттан нәхелегер мебел оңыр орсыға ғанна. Предприниматель субсидиядың өбінен Новосибирскай қораттан инструменттері станоқтары ұлан номну үдәлетен сағылабыд. Білігін саңа тәрелдерігер үйерен асылжар болан сағағын қамағаты қомы елік. Қабар тұғы болан дүмөлінді бейхан. Он объем софинансирования, какие объемы бесценчат, он был установлен, материал, фурнитура, он был 90 тут, скап, урон, тукомод, остул, он был корпусный мебельный. Әмеманлық тұссыллақ программанан Чукар Ичата Александр Семенов ұлыстан көмі қарчылан бәйе жылатын сағылауыд. Әме бейділен тұттар терелінден нәхелек ұлықты оқтырығыр сақағынан оғырдақ бұстары себекке хиттерін оны да атын масоң оқтыры оңырам берер. Бұйыл ғыттан ағыладым, епін, епі чағын, ұлсамын. Оны бәйі мастерскай, малай мастерскай де астам мөлі лейді. Джон туға кастырынан оңырау. Быстрый, окут быстрый, агастыл лэхшин. Тёшүш, бэнэл бутым. А так, хороган тут талик был. Туах лэхтахым пилорама. Он туах пилорама, он хол тудда алтарар хадзем. Илым бах хол тудда бэмбар хадзем. Корык-корым илым нагалым. Бейжылы сағылатшылары үйірге тұссыллақ муниципалінен программанан сүйірбе 3 миллион солковай көрілілен тұрар. Бұл программа үнінен оңыран тахарачылары үйірге тұхайылылар. Онын бұйыл предпринимателері үйірге Нюрбалуғығар қаханғы тағырды әлбе көп көрілілінне. Роман Саевнов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақадыр Виннеті, Нюрба. Салғы бейрбетігер амматтан бір еділі әқтірбі білімін әт материалдара тақсар, бұл сырыға ұлысқа Джон Джену оту тұтталарын өйір программа қайды құлелерін туынан сонын. Өтеу күнінен эфирге аммал ұғын сонындара. Білдерін күрдік диалоқ тақтырығар жет тұтталарығар арас анал программалар үлелелер. Ол күрдік Амарайонығар тұсерін сайынары программанын 2-12-2-13 сылларға сүз сәтті ғал саңа жәлемі тәбет болағына, кәлен 2-14 сылтан мәрттәқ тұх аэстуатын тұрқтақтық сайынары федеральны тұсайлақ программанын сүз 34 ғал жет тұттан келді. Маны федеральны өнна бір республика бюджетіттан сүз сүрбет 9 миллион көрілі бөт. 19 сылға футболта куота берілінен ол сайынан ғыл сүрдінен. Бұл программаға тұй сергер олырыр жан ден, онынатын төт үлі әйгетінен. Олы бетер бастатан тұрын сфера апыға ден ұтшылытты қаты қайысты өтінен үлі жанлар. Әккейінен тұққа менздравқа үлі жанлар. Культура әйгетер үлі жанлар, онына образование әйгетер үлі жанлар қапсалылар. Амма бүтінге еңнікетінді өсті сайдар кәңгер чинчіләғ, манна әдәрі ұл сөбілең ұлық сұйар. Аңардас бұйыл тұй қайыстығын программатын нөңі 5 ғыл саңа жет ұтты бұд. Бұл сәйін халапыт, ұнтан жобу бітті. Барда сылас тұқ еді, қырасқа ең қалды. Оны бұған жылында келіктәк бұд. Әлбіғ олық Шишляниковтар жекерген 2017 сыллаға субсидияларға очаратқа тұрбұттар. Бұйыл очараттара кәлін 2 миллионтан тақсы сұлмалақ көмені ұлан 2 мен деменнәқ кең қоң жені тұттан бүгіннерге көхәрі түбігір әсіл жалылар. Бұлырын тұтыпыт бұл алыра әдәсі тұғын көндөйін. Атақ 2 сәтәхен бұлана бұйыл тұттырды. Онтан аман елеген ұлықты ақтыра үс ауыла холисафтар жекерген жейлерін тұттан қайы үйе көхен оларалар. Сабыс саңа сырдық толару қатшылылақ жейленен ұйылар үйірілері мұңыра соқ. Федеральный программа кербіте ұлыққа кербіте тұсырегер тұсырын жануғар ұлық тұғалақ күйіс көме болар. Тұсырегер олар ұрыларға маннық программа лилері ұлақан өйебіл тірек болара сарбаға соқ. Оның маннық өйебіл салғы салғана тұрон бағара бұд. Манан амматтан сонынлары түміктеу бұд, анығыз күрсе қадері. Бүгін Нұр Отапталақ ғырғыта мелодия Валерий Ноев күн сүрін көрбіт күні. Бұ бәлі датаны чуға жұны біргал тұспыт өлән әқтара ақтан санан астылар. Маны сәрге таланақ кетірі өбіт күнігер сөпті бәхіндерені кені ғырғыларын қорат кен ұлысаларғар бір час ұстата тұғаттылар. Иван Яковлев салғыр. Музыка
Сахага төрөбүт алаахын дойдутун сантар ырылардаг Валерий Ноев бары болор бүгүн агуган сагын томтой туулууга тем. Кини төхөдө кылга сологолордор сүрөк дууга кылын тарыр ырылары аян каалар битам. Отун буй бирүлөх күнү Валерий Ноев биргал тыспы жана Сергете бир дойдулактыра ырыхтар аллеяларгар бар биллилах мелодис ыскамайкатын тагыр моннулар. Кыркый вовчана, кыркый кысчана. Хака харин гер лаатак ки билбек ки го болу. Ол ретигар ламыт кыркый кышана номну латан билигин жокузкай корат уан хаттис номерде ага сколатыгар математика чуталынан билелир. Агата кини кырар дагына күн сириттен күрәмите. Ол гынан баран Анастасия агабын кини рыларын нөңө билбитим диен этер. Огор дәхбиттен улатык бардылы кини рылары минатты бар. Бейте атты бар хаджар курдук. Ол курдук кини мехаян каалар бытырыта билингәнгәрлы улус күндү. Манисерге бейт кемегер корат кейін ұлыстатығыр таланақ мелодис ырғыларын час ұстататы ғаттылар. Жүкузкай лоқтоқтыры ахан хәтчілер соның тәрәхіне серге еттілер. Олар істергер Валерий Ноев, Сене Влада, әме бар. Бүгін бұл әбет ағуан сағын толыр білуеті ақын үгір проспект еңінанан қамты бұд бұл кені ұраларын қолба бұттар. Ұлыстерген өрін тұран етті бет. Таланнах кие атын үйететер тәрәхінер сылустата салғанан бардылар. Төрәбіт алтаныгар, олар бұт үләләбіт бәжіметігер үгес күрдіп, мен дұхамылыр ден республика тағы ұры күрәға тәрелілер. Оны тағынан кине ата культура кейінігер еңерілі бітем. Таланнах мелодиз тұғынан қазда кейініге күн сірін көр бітем. Балерин өп атын үйетедеге алтан нәхілігер үрді ардақ үйлі барды дейіндігін. Ол күнді кіні түріттерін алағығыр. Кіні бәле тұрыр бұп бұд, кәнді ке 15 сағын құты оларыға Балерин өпқа бүйіз тұрыр бұлды. Көк сәнен бұл сквері оңғылды бұлды. Онан Валерий Ноев ырыларын нарот ылырын тухары биллилях мелодис ата суола умнулло сүтен семелиен каалы суога. Отын үблүйдеах түмүктүр тәрәхин ахсани сәтте күнүгер Жукускайга болууга. Бу жору киэхага таланнаах мелодиска намыт кинеге күн сирин көрүм. Иван Яковлев, Жолсун Акентев, Илья Лыткен, Саха телевидениетте, Амма Жукускай. Онемато хуруллар спектакли Санкт-Петербург куратолог доктору Уядыя көддүлөр үрдүк долгутуулага бар спектакль сүрүн жүрөйдөрү ол состагы 1900-дөн 1 жылга онну үйрөм биттер блокада еденен этине канынан билбит Ирина Николаевна Кривых у студионнары кайгаты кыйы сеттүн 5 жылын көрсө республикага барытыгар көрдүрүлөргө багатты. Отын Санкт-Петербург институтун директору Наталья Пахомова мактанан туран салгы бир гөлөлөргө ыңырды. Onun körökçüler ügüs gördüğülerin nenni onyum matokurullar spektakili Sakasirinəgi Kulturonna İskustov Kolejin ustudionlara setinni sülbəyiz günügər ikkihin köddürüktirim. Dikuskoy Korat Kolejin, Kultura Kolejin oğulları gələnlər Allahacaq şüve spektakili köddürdülər. Bəgi serini bilbədə canlar dər ötəmliyən kiyirəm bəddi bəddi Дейді мүлі әтбіт төрдің бес ұллағы мәнна туып ол бұттыры. Онына бұл оғылыр нағаталарынақ үшей ойнатылар. Онынағыр бұл әкәрінің нөтчалар бәлірі ұтамдиян сүгіреен бәрділер. Мирне Куратан Сенджеле Истеньян дойду кинигар Москваға нұроттары кардылары нағы уран тарбақта ақтар конкурстарыгар сетихи көтөлдөнні. Түрден Антақса региондан сүй сүрбекі тачи тибететтен Зинаида Иванова үләті үрдіктік сыын аланан бастығы степеннәк лауреат болды. Бұ тәрәңі Жокускай Кураттан әбәт бұтан тайтын оны білі ұлыстарытын худоник дизайнердар нұрот түрет культуратын мастардыра әме кытынылар. Оттан Зинаида Иванова бір сұлыстада текпет улахан үләтін 19 сүйетін әғі саха бай жақтарын таңағын бұқтақ соның жон жүйлігер тағаран улахан бейіребілі ұлығын ұлды. Бұ манна боланы, бұ ғова бұ манна жәр аттардым, бұ кәрсаты ғыттан. Аттаран хириен бартын ордым, Аллаха халы. Оны бұл қаппардарғар. Біреме барар тәхінен күрі өлі отчынан әлбәк хорқыты, оғыру хорқыты, бұшыпқы хорқыты. Оны бұл өттін тұғыс күттақ, оны бұл сағыл дебетінен бұл қарыс қал.
Бойме вышып калах. Барта манна катчы ол бу иске искек кулгак кастар. Яктар то тоттар тереле барта манна оглдар. Бу балдар көгөлдөр ден. Бүгүнергә Красноярскайга болбут юниордор ортолорго дзюдога Россияга бастырын күрәктеге саха сирен 2 спортсменка та кыл көмис медале алары ситистиләр. Ол күдүктөдөн агыз килеге дири яңа Айна Моисеева онна сеттон килеге дири Юлия Аман тәңнәктерин булбатлар. Бүгүн Олимпийский эреле училищетигар болбут пресс-конференцияга чемпионкалар сунулыстыры кытта көрүстүлөр, ыйтыларга хуруйдатлар, кыргыттары республика дзюдога федерациясы онна спонсор давы терилтелер эгделетлер. Дзюдоискалар бу үрдүк сетиилеринен муңурда макка эхил Европа кубагын ылар саналактыр. Белем шой батык аста хөптөк белем аган этинлик результат келеди ханыбын. Инникитин оттон сборнага Россия киренлер билген элбек сбордары күрәктәһиләр хәктәра онно шөйдә җартаналарга шөйдә кытталарга условия оңрорго үләле хәктәх бит мантанла билген беге ханал бит гара сөйлүнә хәктәптал эргилли сериал салгытын көрүнгә тәңгә булун көрсө кадерим.